Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja de asé uggwá program loiyaré de asé, uggwá hás añárar meheman, zibá niki Thongkim buli hoó, U Thongkim, BRO UK r president. Híba de asé ehón bortoman de asé giyar maze asé, Argentina maze asé. Argentina court or maze universal jurisdiction hoiyaré de asé, híba uggwá case héçe kúli faijje, kúliyaré de asé híballa buliyaré giyé de eriya. Tóile híba de asé ehón añár line or maze asé, híba loiyaré, añár loiyaré kessú aijja de asé híba hóbor fusár goittó mone hoór. Añárar de asé Rohingya bái boinain ókkol zin kemot asé, decór bútore asé, hítara beggúne hoi faribar. Yíanolla buliyaré de asé añí U Thongkim loiyaré de asé hotá hoiyum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Toi deki one Rohingya blogger ottu aijja interview loi aiccé de yíanolla beca beci cúkuriya. Kiyólla buli hoile, onora Rohingya blogger ibá deki bout dinor ham goródde, kiyólla koumolla beci hazot goille, 2008 lóti one gorí aiyór. Aijja deki 2012 maze Rohingya blogger ottu beca beci information ókkol, beca beci añárar Arkanor maze zulum faiyé de inor hóbor ókkol duniyaire zanai di faijjó. Ar deki Rohingya blogger ottu beca beci pressure ókkol Bormar military, Bormar government or uore, e time or maze Thein Sein government or uore foijjil. Toi cúkuriya, one añáre yó interview loi aiccé de yíanolla yó. Toi ehón tuñí deki zennán fusár loiyó one ze añárar ekkán case, universal jurisdiction, yián deki ehón Allah dile beci bála gorí mumikká zar, yiánore goijjé de 2019 or maze, añára deki ki buli hoó, universal jurisdiction hoódde ki buli hoile, añárar koumore Bormar military zendilla gorí zulum goijjé 2016 17ot, especially 16 17or maze zulum goijjé, maijjé, haitte 17or maze ze zulum ókkol goijjé, añára zeddúr hoi fari 20,000 manúic foijjonto tara mari felaiyé report or maze. Toi edin ICJ presentation or maze ICJ lawyer ókkole hoódde 10,000, monto Rohingyar torfóttu saile 20,000 foijjonto manúic maijjé. Ar deki beci maa boinain ókkolor ottasar goijjé, ar 390 gán fara zolai diyé. Toi iín yiánor maze óiye de ICJ loi forok, ICJ r gán óiye de government loi government, yiánor maze ze manúic ókkolor involve óiye, ze manúic ókkol deki involve óiye military commander ókkol, dóro, Mekune Sekune Temma Mu accíl, hítara lamar commander ókkol accíl, Mesati Temma Mu accíl, Nobai Naisi Tanasu Taimu accíl, ar deki Wotu Min Aung Hlaing Soe Win tara order diye, ar hon hon accíl. Toi iínore añára deki ekkán action loibálla case yián gorá giyé de. Toi yián gorá giyé de ki buli hoile, añí zetó 2017or maze September ot foóñici goi, foilar haftar maze. Ere deki añárar báiyain boinain beci lob faiyé. Tara deki beci zulum faiyaré foóñici goi, ere ekkán jinis hotá hoiyé de ki, ó bái, añárattu insaf fa foribó. Añárar koumore zendilla zulum goijjé military, iín deki hoiba, iín deki címa furai goi, endilla zulum óde duniyar maze ar honó koumore no goríbo. Hóde añár funtú añár fuare haitte, añár muúntu hóde añár boinore hóde ottasar goijjé, añár muúntu hóde añár natifuare hóde oinot mela di. Toi endilla, endilla jinis, endilla yesse cenchuk gore de, mani yazawe ókkol zulum goijjé. Toi endilla añárare zulum goríyaré añárattu insaf yián fai. Sátolla buli añí deki ere Brokottu lead gorí, Kentana loiyaré miliyaré 2019 or maze case yián añára file goijjí. Ar deki case yiánor maze file gorí baade 2021 or maze añárare case kúli diyé. Yiántu 2 bosór covid tovid loi ki lamba time giyé, foila tara case loito no sa, amatta loiyé. Toi añára High Court or maze mani Yayung Suk or maze foijjonto cók gora foijje. Toi gorí baade 2021 ot zottót investigation kúli diyé, ere deki añí court or nize aiyaré gobá sakki di, añí uggwá Rohingya genocide or maze hondilla Arkanot 17 bosór accílam de yalota ki ki face goijjí, ki ki lot faiyí, ín beggún deki court ot zanai, first thing. Toi Fas TLO hísafe ín zanai baade ére hoiyé dé añáráttu sóuwa bóin aibó, uggúa bái aibó, Arkanor mazé ze farar mazé taráre zulúm goijjé, hé manúic ínoré aníballa, taráre cóuloicá di manúic ínoré aní faijjé. 2023or mazé aiccé sóuwa miyalafua Ruáingattú uggúa morotfua. Tará de ki militariye taráre hondilla zulúm goijjé dé ín, kouthor mazé tará cákki der dé thaimot añára bólke bói táki uddá no fari, morotfuaindóttu neeli zagói foijjé. Ar ére de ki dhaktor loi redi ói táa foijjé, hotá hoóar mazé tará de ki tarár kaháni, taráre zendilla gorí goijjé dé ín de ki ukil ókkole, judge ókkole sai, duniyar mazé endilla yó uggúa koumoré zulúm goré dé né hoiyére, endilla foijjonto tará surprise óiye, honódin e judge íne no fúni. Toi ín goríyaré añára de ki 2025, goto háf macór, goto bosórot Februarir mazé Arjentinar kouthottu historir mazé foóila thaim, mani Min Aung Hlaing, Soe Win, itará beggúnoré, militari dhoóñr 22 zon, ére de ki Daw Aung San Suu Kyi yó asé, Tamada U Htin Kyaw asé, ar de ki Mogor uggúa Yekwar U Cui Mu, itará beggúnolla arrest warrant niyalaiyé, aijja arrest warrant yián de ki Interpolor mazé, ehón de ki añára ham gorír Interpolottu bout kessú de ki aró ham goríbar asé, ín soli aibó, yián soli aiyére muúmikká de ki añára zendilla ekkán action loité sar, endilla loi faijjum buli añára acá gorír. Toi ehón hotá de ere arrest warrant óite Argentina case or background óite one beggún hoi felaiyó. Ar ekkán de asé, question asé de yián, baki asé de ki civil case, nin naijjé, ziyán niki dibo yián, ore ekka honilla goríyar de asé giya goijjé de yián ekka giya gorí dekó. Toi ehón foóila de onor question loi añí zennán hoiyí, yián óiye de añára case kiyólla goijjí, hoddúrot aiccí. Yá, ehón goijjí de ibá uggúa category ar uggúa. Category ehón ar uggúa hoódde ibá ki buli hoilé, ze military añáráre zulúm goijjé, itarálla arrest warrant neillé. Yá arrest warrant ibáre implement gorá forer, accountable gorá forer, añára Borma hotát hoilé. Toi ibá accountable goríbar gán nainga dhaga iye thepottu adde government ókkolottu gorá foribó, ibár mazé bout kessú ni gorer, bout kessú ukil ókkol involve gorí ham gorer. Toi yá arekkán ehón goijjé de yián óiye de, añárar koumoré goijjé de ibá genocide. Ekkán ereda loi genocide mani koumoré hótom gorí, soittor san luksan gorí felai, añáráre, añárar solasol, añárar ijjot, beggúnoré céc gorí añáráre horé foóñsai diyé de, telfalor tole foóñsai diyé de Bormar military. Toi ebela añáráttu de añárar zobinot hámaka zaa foribó, insaf ó faa foribó, incállah zai faijjum. Añárar zagar mazé zailé, añárar zaga ezún fura diyé de, añárar zobin ókkoloré luksan gorí felaiyé de, ibá hone hoilé Bormar military ye 390 gán farat zolai felaiyé. Zedún bála bála gór zolai diyé. Toi ar dán, ar de ki beca beci Ruáingar property ókkol luksan gorí felaiyé, zobin ókkol loi felaiyé. Toi yiánolla añára de ki Bormar military ttu itarar zettót hosúr bon óiye, hosúr bon ínottu military ttu añáráre ki, ínore yó ze ín diya foribó, yián de ki Ruáinga zentará ze farar mazé asé, fara ínor fura diyé de ínore bañdí diya foribó, ínottu endilla giya ókkol eriya, ínor házana diya foribó. Toi nin naijjé ín diya foribó, ar de ki ínore hone accountable gorá foribó, teyar yóngottu order niyala foribó. Toi añára yiánolla kucíc gorí dóa. Toi yián de ki teyar yóngor loiyé, añárar file tulí diyé de ibáre, teyar yónge añí buzí de, yiánoré ham gorí zaibó, zettót niki arrest warrant neeli giyói, itarar de ki hosúri bodda gín zettót totol asé, toi íno hosúri ínor mazé yó itaráre de ki ódode action loibó. Toi yián óile ki óibo de hoilé, yiánor mazé itaráre de ki ar dháttu duniyar mazé ehón military ye Bormar mazé hókumot gorér, bola zuri power loiyaré hókumot gorér diriya. Toi itarar bank ókkol asé, Singapurot bank asé, Malaysiat táibo, Thailandot táibo, Philippinot, beci icca South East Asiat dec ókkolot. Toi endilla duniyar loi tará ham gorér de dec ókkolot loiyaré, ere itarar bank inore frozen gorí felaibo, itarar fucá hori inore mani tiya garai felai faribo, case yián zodi order ói aile. Toi yián order ói aile taráttu yó ze indi ki tiya zodi asé hoile taráttu yó ze indi diya foribo, tiya no tákileyó Bormar military institution ibáttu tawon círe endilla ekkán niyalaibálla saájjo. Ar de ki ehón Min Aung Hlaing asé ri, 2 bosór bade Min Aung Hlaing nai, yá ken óibo? Yá yó military sitte Sittú usong gorí sitte goro zolai datola sittettu yián diya foribó. Ar government tákibo de íbattú yó support gorí yiánoré town keén gorá foribó hoddé jinis endilla. Toi incállah yiánolla onora dua goijjó, kamiyab óiban. Añárattu endilla laine laine ekkán ekkán gorí gorí gorá foribó, gorí za foribó. Añára seiffá gorí no faijjum, añára erdi rakí no faijjum, añára himmot hárai no faijjum. Kiyólla añáráre ze zulum goijjé ín duniyai deikké, sabut asé. Aijja UN fact finding mission hoddé íbaye bála report niyalaiyé, onora dekíba goto macot ICJ r mazé hondilla gorí ICJ r lawyer ókkole hondilla cúndor gorí presentation goijjé, cúndor gorí deháiye, hondilla gorí zulum gorí ane, gorí aiyér de yián. Añára Tammaingottú cúru gorí, fiyok gorí, aijja hoddúrot ainné de añáráre. Toi iín añárattu gorí za foribó. Toi incállah añára gorír, yián onorare zanaijjó. Ji. Sual diyan tinan asé, ekkán age gorí félai, yián loiyóre serial ó fani diya. Ehón añára dase yián case dase Argentinattu ki kessú kessú maincé tháre de ki kina ICC buli tháre. One yián de buzái di félaiyo, ICC de no de yián, ICC hoddé yián ekkán court. Toi ehón hotá óilde ki buli hoilé, endilla zodi, endilla court or maze universal jurisdiction loiyóre gorí fare de, hendilla hono sabut asé né, sabut táile one yián ekká audience ore hoi farban, ekká buzái do. Endilla universal jurisdiction case loiyóre Spain or mazé Ana Singh uggwáre yó ammú sue goijjíl, Argentina court yiánottú taré deki bon goijjíl, bon goríyaré ziyól diyé. Toi ar deki, ki hoó, Chile mazé yó Ana Singh uggwáre endilla action loi universal jurisdiction tarare yó bon goijjé. Pinochet re, Chile mazé ar Syriar longcóngi ayaci tháibai ókkolore goto 2022 or mazé tarare yó bon goijjé, endilla case goríyaré bon gorí faijjé. Toi añárar ite yó ze zulum goijjé, ei Accempe Gong Song Min Aung Hlaing ite yó hámaka ite bade sóuñi asé, commander ókkol asé, tarár tháibaingot, itarare yó thaimor uore añára endilla gorí faijjum de yián añárattu acá asé. Añárar gán añárattu kucíc gorí za foribó, montor duniyar maze endilla tataga ókkol aiccíl, age gorí faijjé. Bout zone hoó, iín óit fare né, en né, on né, montor. Hotá óiye de ki, tará zettót neeli no faribó, tará zettót duniyar maze, Bormar maze añárailor dóilla tákiya foribó, taráttu bout kessú iínor maze yin sain gorá foribó. Yián ekkán óiye de dhoóñr jinis. Ar tará neelile moton taráre dóri faribó. Ar Bormar zodi political situation bodole, e thaimor maze, ar zodi democracy, yían government asé óile, e thaimor maze tará foijjonto dóri aré taré gosái di faribó de endilla halot ókkol asé. Ji. Ehón halot de, Bormar halot de bodoli zargói, Bormar halot bodoli zargói de, ite dase ze, ki dase ziba niki election goijje, iba duniyaiye dase beci issa dase, tare dase hono support no gore. Montor, dhoóñr dhoóñr de Sina yar de Russia ye dase tare support gori, yián bola zuri gori, ar dase yián dase election banai felai. Fude tar manúic beggún te dase government form gori fare de hendilla military, beggún military. Ere hono giya nai. Te hendilla government uggwá óito, ói iye uggwá. Iba dase completely ói giyé goi. Ehón hóbor mozin buzá zadde, ehón Min Aung Hlaing dase, ite dase, yata pen hodde ki zindigi bór dase, te dase, mani position yián loiyare táibo buli hoór. Tóile endilla óile, yián dase hondilla óibo buli ar kessú buzor, hondilla yián ken buli buzor yián. Ite endilla zodi goittó saile duniyaiye tare pressure dibo montor, especially endilla tákar maze añárar case inor maze talla doro dabba foribo. Kiyólla onorattu zana foribo de italla de ki Min Aung Hlaing olla oinno Canada, European Union, UK, US dec inottu te bade yó talla amar meik thek bai military ókkololla de ki sanction ókkol gori gori raikké. To sanction gori raikké de endilla manúic uggwá aijja decor boro ói hoile, yián naki duniyar maze talla dhoóñr problem asé. Ar one hoi fariba ASEAN or maze yó, ASEAN e foijjonto election ibare lemek kembu. To endilla lemek kem gori tar gate Sina de Russia loi ga guñrai gori zaile montor duniyaiye hono tare cúru no dibo, tattú pressure beci óibo. Especially añára zettór Rohingya, añárattu buza foribo de ite añárare genocide zettót goijje, case ó endilla tákile tattú ekkán dhoóñr dabba aibo. Montor Sina Russia ye tare endilla court ókkolottu jinis ókkol in ói aile, e time or maze tare cover goitto de tattú Tarlla buli kabar goitté taráttu duk zaiboi. Endilla mazé bout dhikká laiya gora foribó de hakikot asé. Te Bormar mainstream politics or mazé hoito saile NUG, ehón NUCC asé, Thainda Iyaz ókkol fight gorer. Yiánor mazé tará hoddúr fight gorí faribó hoddé yián tarár uore muti giriba. Kiyólla buli hoilé ere NUG hoddé íba tákile yó, íba yó hono, íbar yó hono duniyai aijjó lekka gorjé de endilla dahá no za. Ar Thainda ókkolor group loiyaré tará deki purwe gorí ham gorer de dahá no za. To yiánor mazé Bormar mainstream nai, giyar mazé saile yó military survive gorí farer de ín hodún asé, montor gura gura fuain ókkole beci bahaduror sáte fight gorer. To fight gorer, fight gorile yó hoddúr ói fare hoddé yián, átalla añáráttu naingan thaggar PRP mu hoddé yián beci zorurot. Ei ere PR bútore ze ekkán añára case gorir, ín óiye de beci important ki giya ókkol. Court-ottu arrest warrant niyalon, ar deki teyasuwe gori bade deki, taralla deki Interpol-ottu aró deki action ókkol lon, government ókkole aró sanction goron, endilla jinis ín deki zorurot, antole te deki aró deki zen mone hoó en goitto saibo, toi ehón ICAP or mazé military hañsé 1 lak foijjonto 20,000 manúic asé, tarare yó ar ration foijjonto hána bon, buijjó né, 2012 loti manúic ín duk fadde. Toi manúic ín beci duk far, beci duk faiyé, ehóno duk beci far. Toi itarare military ttu deki, mani conscriptions, attiyara masi muthai gain gorer, toi bout dhikka gori zarua. Toi yátalla buli, añárattu case ínor zorurot Bormar military itarare pressure dibálla. Toi arekkán sual de asé, añí de asé bái faijjí de yiánor uore, one hoiyé de yiánor uore. Ere añára ehón bortomane añára ze ehón kessú de asé, Bangladecor maze así kessú, kessú de asé Bormar maze así. Tóile Bangladecor de Bormar maze zodi tákile, añárar manúic de asé hondilla gorí duk far, onora de asé bout matta giyó, bout matta saiyó, Bangladecor kemot zaiyó, bout halot dekkó, fusár goijjó, zainnó, beggún zainnó. Ehón añárattu ya military de uri giyói de, dece añárattu. Añára ziyán ki Arkanor maze añára zindegani goijjí, añárar bocor dok de asé héçe giyói. Añára héndilla zindegani goijjí, añára deki goijjí, añárattu ki gora foribo de hín, bútore tuáñra baáre gorí faribó de hín, añára beci buzir añára. Bútore gorí aró honikka hono kessú gorí no farer, ehón baáre asé de híyanor zoriya de asé, itarar uore de asé dabba forer de doromoro. Onora de yián de asé, yián beggúnore de asé, audience ore yián de asé buzáibálla yián ekkán question, ar ekkán question óilde ki buli hoilé, ehón bútore asé de añárar Rohingya ókkol, añárar bái boin, añárar egana guccí beggún. Beggúnottu asé egana guccí, eçe no, eçe zone no táibo, baki no táibo duniyai beggúnlla. Tóile ehón de asé, hítara yó de asé, endilla duk fadde, hítara ehóno ek zagattu ar zagat zai no farer, háit loi no farer, ikká gori no farer, zai no farer, uacciya, tiracciya, buijjó né? Te hode ene hóbor faile fet furiyere entu zori zagoi, kengori uare de asé, hode yián tui yián zai no fari, hode kessú loiyó no fari, endilla one de asé, especially ehón Arkan Army asé héçe, hítara añárare de asé military goijjé de héndilla ode the same formula loiyare de asé añárare gorer. Onere yián de asé, one yián ki goijjó, ki no goró, hondilla progressive óiye, kene óiye, yián ekkán icára buzái do. Buzá foribó de añárattu ehón Arkan Army zennú aiccé, íbare foóila beci maincé bála buli táijjil, bout maincé montor, dahá zadde ítara gorédde íba military loi same formula. 2024-25 or mazé añára bála gorí dekkí, ar Arkan buzá foribó de 2007 or mazé añárar 390 wán fara zolai diyé hoddé eri. Bormar military fúañti Mog ókkol beci join óiyere, tará deki añárare dabaiyé, añárar zaga zobin lofaraiyé, fura diyé, beggúnot tará asé. Toi yián deki goto macot ICJ case or mazé beci bála gorí ICJ lawyer ókkole, Gambiyar lawyer ókkole bála gorí yiánore highlight gorí dahái. Toi añárar yó question goijjí bout zone, for example, Arkan Army lla onora case hondilla line e goijjó de. Toi añárar hotá óilde 2007 ze military r fúañti zalai diyé manúic ín, e Mog ín, 2007 or mazé military loi accíl de sóiyi, montor ya deki tará entity bodoli giyói. unit bodoli giyói. Toi yá militaryr, Burmese militaryr under e accíl, yá ehón ítara beggún ki ói giyói, zen tará goijjé ítara. Ehón de ki Arakan Armyr under ot foóñici goi. Toi ítara Arakan Armyr bútore. Toi manúic íne ze zulum goijjé, hoiya sirir mazé, 600-or uore manúic, gura gura fuain ókkolore mari felaiyé, haçi felaiyé, ar de ki bura bura manúic uddúara no raké, hoiya sirir mazé 600 manúicor maijjé. Amatta de ki Taimma Halir mazé maijjé, Naikkandongor dhála bútore házar házar, házaror uore manúic maijjé. Endilla hóbor ókkol añára Bangladecót giyé de lof faiyí, e kettú lummiya ói aiccé de maincé ókkol añáráre zanaiyé, ín añáráttu beggún proof 100% tatte ókkol añáráttu asé. Ar Mondur mazé, Naf Doijjar hañsar mazé 300-or uore manúic mari, ókkuare, ekku uggúa launchar mari, ókkuare manúic ókkolore mari felaiyé. Toi baade ar matta Mongni farar mazé maijjé, ar oinno Mondu townor mazé beci de ki drone ókkolore di diyare, drone loiyare beci maincóre mari felaiyé. Toi ítara añáráre same pattern loi zottót gorér, añára cúri di no faijjum. Insafor mazé, ín zodi añára taiya miya tamure, ín zodi case ín loiyare añára no goillé, ítara muúntu aró doro ói zaiboi, muúntu ze mone hoó en goittó, hássa ekkán boni zaiboi, gorí aiboi yó. Onora hoi faro, tará hondilla zulum ókkol gorédde ín. Aijja foijjonto añí hóbor faijjé, ehón añárar beci icca boinain ókkol, miyala fuain ókkol, Rohingyar miyala fuain ókkolore tará de ki conscription loibálla kucíc gorér. Íno añí de ki ere court-or mazé zanaiyí, añára case yíanoré muúmikká luzair, sound system cúru gorír, toi montor tarálla yó ekkán endilla action ekkán bair ó fán, añára kucíc gorát así, kiyólla hoilé añáráre ze zulum gorér, Bormar military, Arakan Army, ín same pattern, ek kurila. Ítara ki ekkán mute tonlaiye hoiyare tará nam diyé de. Montor tonlaiye hoiyare tará nam di military maredde, añáráre ókkore hótom gorí feladde. Yián mone hoilé Bangladecor mazé onora só, 2 lakor uore, 2.5 lak foijjonto manúic ehón dai aiccé. Aijja hailla yar bútore ze de ki Rohingyar miyala fuain ókkolore endilla de ki main ai gorí gorí tará attiya damma simmu theng theng gorédde yíanor mazé, moulovi sáb ókkole bout mastor giya tarár hañsé asé de, dháke asé de, maincé uddá hoódde tará no fúner. Toi tará ibá gorédde ki, zane de ki, yián goillé koum ibá yiántu dure zaiboi, koum ibá yiántu neeli zaiboi. Toi ín gorédde systematic ódode añáráre decóttu durai dedde. Toi añáráttu hámaka itarálla yó Bormar military lla zeén goijjí, itarálla yó hámaka gorí za foribó, no gorídde óile añára de ki koumor ham gorár mazé añáráttu rasta sóiyi no óibo, kiyólla endilla duk, endilla zulum, ín fadde yíanot insafolla añáráttu hámaka dura foribó. Toi añára endilla zodi action loi faridde ói tákile, tará añáráre dhoraibó. Antole añáráre honó manúic buli no taribó, Rohingya ínore zeén mone hoó en gorí farir buli taribó. Ar yián baade yó añáttu onore hoitó mone hoódde, duniyait advocacy hoó, ei justice mechanism, justice, insaf ín faibálla, ín ki lamba ó, deri ó, bordac gorá foribó, ín gorá foribó. Ar ek side ottu Rohingyattu yó, Rohingyar koumore basaibálla, hefazot goríbálla, Rohingyar bol Rohingyattu laibo. Añárar young generation ókkolore añáráttu fonnola bana foribó. Añárar koumore añára hefazot gorí fare de endilla international law r bútore añárar koumore hefazot gorí fare de line ókkol añáráttu ódode bol banai gorá foribó. No goille añára international law r bútore zennún gorí fari, ín beggún gorai gorí za foribó. Nainga thaggar mazé, ubedi mazé asé de ki buli hoilé, tuáñr górot, tuáñr bái ain boin aindóre zodi aiyaré, tuáñr bafore, tuáñr gura gura fuaindóre zodi mare, tuáñrttu hámaka taráre kakui goríbar right ekkán asé. Toi yátolla añáráttu fottí rasta loi koumore basaibálla, Arkanor zobinot zai faribálla, Arkanor zobinot zai añárar hók loibálla, añáráttu kucíc gorá tá foribó. Kiyólla buli hoilé, añára no gorídde óile, añárar koumor hamore ar honikka añárare gorí no dibó. Nizor théngot nize, mani, nizore nize áku gorá foribó. Nizore nize áku no gorídde óile ar zone gorí no de. Hámaka iín óiye de ham ín endilla. Átalla añárar bái ain boin ain zetará activist asé, zetará kemot asé, itará beggúnottu ek sollukor sáte, ek torfiyar sáte, ekkán erada. Añára gorídde Rohingyalla, añárar zobinolla, añárar hókolla, añára eklasor sáte, añáráttu milamil gorí ham gorí zonor zorurot, endilla gorí zailé be añárar insáf, añárar hók, añárar zobin, añárattú lofélaiyé de, Naingan dá kuñi, Thaiyén dá kuñi, aijja añára Arkanor dui lombor uggúa koum, Mog bade añára óiye de Dutiya Miyasung. Aijja añárare tará ókkuare céc gorí felaito sadde. Zendilla fari endilla añára zobinoré cúri no faijjum, ehón Bangladec tákile yó añárattú hámaka Arkanot zai añárar zagat, añárar farat, añárar górot, añárar wotonot añárattú táiballa yiánor mazé kucíc gorá foribó. Aññí buzír de añára zodi ham gorí dói tákile, incáalla añára kamiyab óiyum, añára faiyum buli incáalla aññí acá gorí. Ehón ekkán dase sual gorá zadde, fúde kiyólla buli hoilé, onora dase barkule gorór, bicí zure gorór, bout dhikka gorór, dahá zar beggúne gor, beggúne deké, ere dase Bangladec aiyór, ore zor, ere zor, ere aiyór, ikká aiyór. Tóile ehón is uoror sakka dase fakkar, uoror zibá niki fakka foribó, sakka íba fakkar, gom gorí fakkar. Montor sakka dase, uoror íba fakka le no, nisor íba ye fakka foribó. Nisor íba mani ki buli hoilé, Bangladecor zibá niki dase, añárar koum dase, zedún niki dase refugee boni roiyé. Hé refugee ókkolore bóde hane fúnan tuáro, hane fúni baade sakka yó óde fakka fán. Hondilla gorí ere one idea di faribá hítarare, yián ekkán idea do, yián ekkán bicí important topic buli buzó mor, endilla. Hotó ide añárattú barkule internationally duñredde báiyain bóinain ókkol asé. Beggúne duñrer, ze zennantú fare ennantú kucíc gorér. Yián óiye de diasporat asé de ítara. Toi kemor bútore asé de añárar young generation, ítara óiye de bicí añáralla important. Ehón young generation ítarattú politics or mazé añárattú Bormar politics ot hondilla gorí, ehón Moge zulum gorér de ínolla hondilla gorí time time gorí faijjum. Hondilla gorí añára peaceful coexistence, ñein zo attu cein dui time gorí balla añárattú ki ki laibo, hók ókkol laibo, hók baade yó añárattú uggúa koumor uggúa fonna ola ókkol, koumor bútore buzé de ítara, beggúlun mili añárattú ki gorón sa, ekkán deke ek sollukor sáte añárattú yó hámaka ekkán bol laibo. Bol hoijje international law r bútore añárattú ódode koumolla añára deki hók loi fari de endilla ehónor generation ókkol asé de ítarattú muúntu hámaka role play gorá foribó. International law r bútore jinis ze ókkol asé, ínore buzá foribó. Hondilla gorí international law r bútore ham gorí fare de ín buzí, añárattú young generation ókkolore muúntu baáttu asé, ítarattú pempo gorá foribó, tarare deki añárattú support gorá foribó, peiña aiyé bái, ar oinna zedún gorí fare, koum uggúa zettór luksanot foóñicce, koum ibáre añárare zettór genocide goijjé, añárattú bout kessú sein koum uçísime, challenges ókkol táibo, montor añárattú Rohingya báiyain bóinain, zeén tará baáre asé, endilla fucá asé, ítarattú 24 gónta añárar kemor bútore asé de, noiya generation báiyain ókkol, bóinain ókkol, ar añára morot fuain buli no, miyala fuaindóre yó añárattú promote gorá foribó, kemor mazé asé de bóinain ókkol, ítarare yó ham gorí fare fán, ítara yó koumor hamot tíai fare fán. Añárar, ki hoó, añárar koumor bútore ehón tarár ekkán role ekdok deki beçiyai no de gura gura fuain ókkol ar Bangladecor kemot. Toi añárattú endilla fottí side-ottú noiya generation-ore, especially kemot asé de, ítara óiye de Arkanot zaile taráttu hámaka role play gorá foribó. Arkanot zai faribar agottú, zaibar agottú taráttu duniyair kanun óite ar Bangladecor mazé taráttu gom gorí bála gorí ekkán deki doromor ói zai faron sa, endilla ín añárattú beggún deki tarare pempo goron sa. Te ehón last homaiye ehón, time o beci short zon, last, onottú dase hono face goríballa hono asé táile yó, one yián dase hoi fariba, yián dase, one yián hoi do. Face goitto mone hoódde, ehón añárar koum ibá 50-60 bosóror genocide ibáre face gorédde. 50-60 bosóror genocide ibá face goillé yó, añárare, añárattú lónguwa añára deki honódin añára ki himmot hárai no faijjum, doro gorí táikkum, añára deki muúmikká insáfolla duniyair maze duñra foredde ín, Duniyar government ókkolore advocacy gora foredde iín. Ar deki duniyaittú añára Rohingya báiyain bóinain kemot 12 lak foijjonto asé, itarare support goríballa, fonná forai fariballa, iín óite ar añárar koumore takotola banaiballa, ar añárar koumore uggúa deki ijjot kodor yattú aró bála ói aiyé fán, international law buziballa, ar iínor bútore ki ki ham gorí fare de international law r bútore, iín beggún añárattú beci zorurot. E hálotor mazé ze zennantú fare ennantú añárar koumore bidecóttu asé de hás gorí, bidec, Amerika, UK, Europe, Australia, to buijjó né? To endilla bála bála dec ókkolot bout manúic ókkol asé, tará bout dhikka support gorí faribó. Taráttu hámaka añárar koumore keep in touch rakí, ar Bangladec zaiyáre koum loiyáre hotá hoi, toi koum uggúa muúmikká aibálla, muthe koumolla duñredde hozzon manúic ín buli no. Koumor mazé sipai tamma asé, fonná foredde ítara asé, ar deki koumor bútore mastor ókkol asé, koumor bútore dhaktor ókkol asé, añárar barkule engineer ókkoló asé, beggúnottú añárattú ပညာတတ် အသိုင်းအဝိုင်း eriya, ပညာတတ် အသိုင်းအဝိုင်း, sipai အသိုင်းအဝိုင်းot hama, giya fucá asé de ítara, ar deki ကျောင်းဆရာ, murubbi ókkol asé niya, ezzonor ezzon añárattú ekkán ador muhábbot loi, ezzonor ekkán deki, ezzonor ezzone deki maniyáre, ar deki yiánor mazé sacrifice ekkán gorá fore. Sacrifice mani ki buli hoilé, ekkán deki giya eriya koumolla ekkán, mani koumolla ekkán sacrifice gorá foribó de re, time óite, nizor mal óite beggún sacrifice goríyaré añárattú ham gorá foribó. Añára zodi endilla no gorí de óile añárar koumolla ar Bangladecót asé de ítara yó akui ame fittu ame. Kiyólla tará ehón asé de zaga yían óiye de Bangladecór kemp Haiccuá bazarot, tará kessú ration fán ín loi soledde. Montor koum ibáre banai ainte, koum ibáre international law r bútore añára hefazot goríballa aró bout dhikka gorá foribó de, ínor mazé koumore, young generation ore añára deki muúntu fuimfetóta ói fare fán goríballa baró support laibo, yían gorí faille añára muúmikká zaiyum. Átalla hotá óiye de Bangladecót asé de 12 lak báiyain bóinain, itarare barkula asé de ítara honódin no foraiyó. Onora beggúnottú ere egana guccí nai de no, asé. Montor egana guccí bade yó koumiyot hísafe uggúa koum ibáre ki modot gorí faijjum, añárar koumore muúmikká zai fán ki ki gorí faijjum, hámaka iín báfon sa, iín zodi añára báfi dói tákile, incállah añára koum age zen uggúa añárar uggúa boddoro añárar ekkán ijjot accíl, incállah añára hámaka doromor ói faijjum. Aijjó añárattú barkula asé de bolloi, añárar koumore añára doro banai faijjum. Yían deki mottú hoitó mone hoór, toi osol hotá óiye de ham yían gorí baiccót, ereda, eklas, sincerity, honesty, yían loi añára koumor hamot tíaile Allaye añárare kamiyabi goríbo, Allaye añárare muúmikká loi zaibo, toi añára deki muúmikká zai faijjum buli añáttu acá. Añí deki onore beci cúkuriya gorír, Rohingya Blogger ottú aijja interview loi aiccó de yían, kiyólla hoilé añárar koumolla, añára Argentina case gorí de iín zanon sa important. Aijja yíanor babote one ze ekkán deki Rohingya Blogger ottú aiyáre interview ekkán loiyó, yíanor mazé añí beci cúkuriya zanair. Kiyólla onora Rohingya Blogger ibá deki añárar koume hóbor foitto de ere bútore, hóbor sa de ere bútore, toi yátolla buli añí deki dua gorí, onor cemaiye yó Allaye onore yaki mani cemaiye loi bála gorí raikké, muúntu yó onore mani lamba bosór mazé health loiyáre, health, sehétot bála gorí rakók. Toi mui eddúr hoiyáre céc goromor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.